Imaynalla wayqichaykuna kaypiña hukmanta kunan p'unchay carro q'iwiyta yachachisakichis. Carro q'iwiyta yachankichu manachu? Kunanmi yacharusunchik. Kaypiña carronchis carronchis q'iwananchispaq kaypi kashan kay llave ninchis maki. Allin chaypi kashan. Chaymanta kay cinturón de seguridad ninchis kay costadopi kashan, kay ladochanchis kashan. Chaytaqa allintapuni churakunanchis. Manaraq carrota manejaspaqa chaytaqa primerota churayrukunanchis allinchata. Ya está. Chuchuña carrotin kunanqa kayman risunchis, timonta hap'isunchis. Timon mana wakinqa a veces qheswasinpiqa kanchu kay sutikunaqa. Timón mana kanchu, q'iwina, q'iwina ninkupas wakin riki. Ichaqa kay huk maykuspaqa kaypi kinsata tarisunchis, kinsa sarunakunata. Amataq allin churayrukuchis hasta kinsa sarunakuna. Kaypi sutinmi embriague. Chawpi kaq freno. Kay kaqtaq